Jeuet chat melalui nomor WA 0852 2682 2869. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulan mubasysyiran wa nadhira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kal anjumi fil ihtida. Faqala ta'ala fil kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka, faftah qulubahum wa sam'ahum wa absarahum wahdihim ila siratikal mustaqim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mi dan ayah sekalian, teungku-teungku, abu-abu yang bahagia. Setelah geutanyoe panjatkan puja syukur keu hadrat Po teu Allah Azza wa Jalla, mari salat dan salam tanyoe alamatkan keu haribaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatan wa tasliman katsira, dan kepada keluarga serta sahabat-sahabat beliau sekalian, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, yang merupakan sirajan wa munira. Takzim serta lafai takrim dari ulôn tuan. Yang mulia gurée-gurée nyang ka meuhadir nibak malam nyang mulia nyoe, Teungku Imum Syik Meuseujid, Teungku Khatib, Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông, tokoh-tokoh masyarakat, tuha beuet, tuha pakat, dan tokoh-tokoh pemuka desa. Yang terhormat gurée-gurée sidroe dua, pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan TPA. Juga dari unsur muspika, tamu-tamu kehormatan dengan hana lôn tuan rinci satu-satunya. Kemudian yang terakhir, yang lôn tuan hormati serta ucapan terima kasih ukeue mi dan ayah, teungku-teungku, abu-abu yang berbahagia. Teungku-teungku, umi-umi, aduen-aduen, keumuen dan apa. Malam nyoe na kheueh keuhadiran geutanyoe sebagai bukti dan saksi bisu bahwa geutanyoe mantong cinta dan pasti rindu kepada Rasul Sayyidil Anbiya. Ka pasti, meunyoe malam nyoe tujuan teuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi, keuhadiran geutanyoe malam nyoe juga ingin menyimak dan mendengarkan peue-peue sebenarnya nyang geuyue dan nyang geutham lé Nabi. Maka malam nyoe mi, bèk lé ka siap nyoe? Hah? Ka? Jamaah. Lagèe baneng payah talayu punggong nyoe. Ka jeuet tamulai. Ceuramah malam nyoe na kheueh lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Tok cit urat nyan. Bah na teuntèe ureueng jak bak dakwah. Tuboh inoe, roh i rumoh. Ladôm keue keunoe bak jaroe HP. Tapike geudeungoe haba padahai teungoh geuchat ureueng laén. Hana trép mi malam nyoe lôn lakèe ruweueng bacut mantong. Gohlom ka geuumumkan lé panitia, malam nyoe mungken beda teknik daripada nyang ka. Jameun-jameun lôn ceuramah dari phôn sampoe habéh 2 jeuem mandum ata lôn. Malam nyoe tikhan sapo dua teuh. Tikhan ata lôn, tikhan ata ureueng deungoe. Meumakna, geutuléh bak keureutah biôk nyak jeuet lôn peugah peue-peue nyang na hajat lam masyarakat, nyak jeuet keu bahan pidato cit. Kon tanya jawab seubeunarnya. Meunyoe taneuk teumanyong ka pasti bak ulama-ulama, tatanyong bak Abu Ishaq Langkawi, bak Abu Mudi, bak ureueng tuha laén, maka malam nyoe seubeunarnya kon tanya jawab. Droeneuh nyang yue peugah, lôn tukah peugah-peugah. Jeuet meunan? Nyang keujeuet malam nyoe macam jeuet teumanyong, barangkasoe jeuet tanyong, nyang bèk, nyang keupayah-payah that. Nyang meunyoe payah neujaweueb keudroe. Ka? Sabab dah hana tapeugöt model nyoe. Lagèe beureugon-beureugon peungalaman keu nama lôn jak dakwah nyan meunan taneuk ék cit kana ureueng jak that. Jak ureueng tuha teungku-teungku neupeugah keu aneuk muda biyeu. Na siat ka geujak teungku keuchik teungku-teungku neupeugah keu ureueng tuha biyeu. Na siat ka geujak teungku imeum teungku-teungku neupeugah keu keuchik bacut. Tajak bak kulah, kadang tajak bak toilet, ka ikheun gatéh lé aneuk muda, teungku-teungku ureueng tuha gampông nyoe hana bèrèh neupeugah biyeu. Ujong buet hana meutateutuho peugah pih. Payah tasuet kupiah, payah tatheun nyan ban peunoh peusanan. Maka malam nyoe meunyoe na peusanan ka keubak keureutah, asai bèk peutanyaan jeuet kupaké ureueng nyang hana lôn jaweueb. Siap? Malam nyoe deungon cara meunan mirip ngon peungajian, maka taneuk kalon soe-soe ureueng nyang galak beuet. Nyan kheueh ureueng galak keu Nabi. Teupeugah maulud tanda cinta Nabi, tapi hana galak keu ileumèe, nyan ka kon. Nyan na reuncana keuneuk jak peugöt maulid dan Nabi seubagai tanda tanyoe ingin beusukaria. Kon nyan tujuan maulid, cinta keu Nabi, cinta keupada ilmu Nabi. Nyang keujeuet geupeugah lé Imam Syafi'i, "Man la yuhibbul ilma, fala khaira fih." Siapa yang tidak suka kepada ilmu, maka tidak ada kebaikan padanya. Ureueng gampông ka ipujoe-pujoe gobnyan ipeugah ureueng göt that. Ka ramé ureueng akui gobnyan ureueng jroh that, tapi keu ileumèe hana galak, dak geujak bak dakwah kon peureulèe ileumèe, nyan bèk peugah-peugah droe göt. Kareuna urusan göt ngon hana göt, nyan agama nyang nilai. Maka malam nyoe takalon soe galak keu ileumèe, soe nyang hana. Maka malam nyoe hana lé peugah keu Nabi. Peue cit tapeugah? Tapeugah ata Nabi peue? Jamaah. Beutôi, bèk bangai gob sidroe geuh. Malam nyoe hana peugah lé keu Nabi, tapi tapeugah ata Nabi peue? Jadi peugah keu Nabi ngon peugah ata Nabi peugah laén. Gadôh tapeugah keu Nabi roh seupôt, Nabi aneuk Abdullah geumeukawen ngon Aminah. Lahé Meukah, wafeuet Madinah, nyan gadôh peugah-peugah keu Nabi, walaupun manfaat, tapi nyang leubeh manfaat tapeugah ata Nabi peugah. Maka malam nyoe peue lôn peugah ata Nabi peugah? Nabi geupeugah, peue geupeugah? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Hanya saja aku diutus untuk menyempurnakan budi pekerti yang mulia. Berarti lam hadis nyan Nabi hana geupeugah gobnyan diutus untuk tok geujak yue-yue ureuëng seumayang. Lam hadis nyan hana geupeugah Nabi diutus untuk memerintahkan umatnya hanya berpuasa, memberikan zakat, jak u haji, umrah dan sebagainya. Tapi Nabi geuutus untuk jak peubeureh akhlak. Watée tameuceukeut akhlak, boh akhlak ngon Allah maupun akhlak ngon manusia. Seb le ureuëng gét akhlak ngon manusia, ka hana gét ngon Allah. Ramé ureuëng gét akhlak ngon Allah, hana paih ngon manusia. Bak TikTok keunan ngieng-ngieng, bak YouTube, awak Jepang, awak India, awak-awak kafé, kok gét-gét akhlak ngon manusia. Di ék bus, na ureuëng inong hamil geudong nyang laén duek. Item treun jih yue duek ureuëng hamil item dong aneuk muda. Meuteuoh gét that akhlak ngon manusia. Na ureuëng tuha bak jalan item pukoh jalan, meuteuoh gét that akhlak ngon ureuëng. Tapi ngon Allah cukôp meutreu ureuëng nyan. Iman hana, Nabi Muhammad hai patéh, hana makna gét akhlak ngon manusia, meunyoe hana gét ngon Allah. Meunan cit hana makna gét akhlak ngon Allah, meunyoe hana paih ngon manusia. Seumayang hana pri gobnyan, sunat le gobnyan, kon hanya zakeuet, malah seudeukah na gobnyan. Kon hanya haji nyang wajéb, malah umrah sunat kayém gobnyan. Wakaf, khanduri, tapi akhlak meudrungeut. Nyoe hana makna. Sampai geupeugah lé Ibnu Abbas, "Likulli bunyanun asasun." Setiap bangunan itu ada pondasi, geupeugah. Peugöt meulasah na pondasi, peugöt pageue na pondasi, tapeugöt rumoh pakék pondasi. Wa asasul Islam hasanul khuluq. Dan pondasi Islam sebenarnya adalah husnul khuluq, gét akhlak. Meunyoe meunan, pondasi Islam kon hanya rukon Islam. Ma rukon Islam nyan peue cit? Rukon Islam nyan pondasi lahé. Akhlak, pondasi baten. Mandua pondasi nyoe beuleungkap. Maka na ureuëng masa Nabi mi, gobnyan pondasi lahé sagai na. Seumayang hana pre-pre, malah na tahajud, malah tamah lom duha. Seudeukah malah gobnyan luar biasa. Jak u haji malah umrah cukôp kayém. Tapi ngon teutangga sabe-sabe paké. Ngon keuluwarga aduen adoe sabe dawa. Jak tanyong lah lé sidroe ureuëng bak Nabi, keubeutulan ureuëng nyan ureuëng inong nyang watée nyan. Nyang keujadian ureuëng inong, nyang tanyong pih ureuëng inong. Peue geutanyong, "Ya Rasul, teutangga lôn sidroe cukôp taát gobnyan, tapi akhlak geuh cukôp khot. Kiban ureuëng nyan lam uroe dudoe singoh lam syeuruga atawa nuraka?" Geujaweueb lé Nabi, "Hiya min ahlin nar, dia itu penghuni neraka." Neuci siat pek-pek bleuet mi. Seumayang na, tahajud kayém, tapi asoe nuraka. Zakeuet geuboh, seudeukah hana pre, tapi asoe nuraka. Jak haji ka lheueh, umrah kayém, seudeukah hana putôh, tapi asoe nuraka. Pakri ureuëng nyang seumayang hana, zakeuet han item, puasa pih hantom, akai lom brok, ho keuneuk lom nyan. Nyang meunan akhlak juga peunteng. Sampai-sampai lé Hasan Basri pernah berkata, peue geupeugah, "Man sa'a khuluquhu adzaba nafsahu. Siapa yang jahat perangainya, siapa yang buruk perilaku dan akhlaknya, dia telah menganiaya dirinya sendiri. Ka ipoh droe keudroe. Ka ibuat droe menderita lé droe keudroe. Berarti ureuëng nyang menderita-menderita nyan gara-gara droe geubri akai. Hana patéh. Jamaah, neupatéh Tuhan. Lôn buktikan inoe. Ureuëng brok akai, ureuëng brok akhlak, menderita keudroe. Pakon na ureuëng menderita gara-gara gasien? Susah keudeh. Hana akhlak. Pakon ureuëng menderita gara-gara bit gaji? Susah keudeh. Hana akhlak. Akhlak peue, Teungku? Akhlak ngon Allah. Toh akhlak nyan mi? Qanaah. Ureuëng hana qanaah, nyan Teungku pasti menderita. Kalon gob kaya, gobnyan ka susah. Kalon gob ék gaji, gobnyan pih ka mumang. Pakon? Hana qanaah. Peue lé qanaah nyan? Merasa cukup dengan apa adanya. Bék le tahu. Bék lé. Itanyoe jeuet keu gasien gara-gara han sép péng, bukan gara-gara leuhu. Na nyang jaweueb mandua. Sép le ureuëng gasien kan han sép péng, leuhu. Meunyoe leuhu pajan sép péng? Lam basa Arab nyang geukheun kaya, basa Arab kaya ghina. Orang kaya ghani. Deungon deungoe-deungoe geukheun ya ghani, ya ghani. Ghina artinya apa? Cukup. Berarti ureuëng nyang sép adak di péng ka kaya. Terutama sép kebutuhan pokok. Beutôi apa? Na ureuëng di gampông tanyoe, bu beungoh gobnyan sép, tupa soe peuet sekedar ék geupajoh. Bu cok uroe na, malam pih na ngon kaleueng pruet mangat geuék, rumoh ala kadar pih na. Tapi hana lagak-lagak that, makanan pih hana mangat-mangat that. Ka kaya peue hana? Beucit lom mah. Maka nyang geupeugah Allah geujamin raseuki hamba nyan kheueh keubutuhan seubeutôi jih. Ubena keubutuhan hamba geujamin, nyang hana geujamin keumauan. Heuet rayeuk. Ureuëng jameun, meuribée thon dari jeuet donya hana kipah angén. Kaya peue gasien nyan? Teungku Uma Johan Pahlawan, Cut Nyak Dhien, Raja Iskandar Muda, keu kaya-kaya lagée raja, na kipah angén di rumoh? Gasien nyan. Na blender, geuseumeupéh batée neupéh, gasien nyan. Hai, hana HP Android, meu-HP ni tu dah. Gasien nyan. Tapi uroe-uroe nyoe, asai han ék bloe HP Android, ka gasien. Ban hana kipah angén, nyan gasien. Nyang kaya, nyang na AC. Nyang keujeuet aneuk teutajak jok beuet u dayah, han ék iduek i dayah, pakon? Hana AC. Ban hana AC, ha AC. Teutajak jok beuet, uroe nyoe tajak jok, singoh ka iwoe gata abah mi. Hei, dua. Beutôi? Tapi keu, pakon lawét nyoe nyang hana kipah seuuem? Nabi Adam na kipah. Meuribée thon sampai masa Nabi Muhammad, malah i nanggroe Arab nyan, sép seuuem. Han patéh tanyong bak ureuëng jak umrah, jak haji. Meuhana ipasang lam meuseujid cukôp seuuem. Tapi keu teuk Nabi muprang lam seuuem nyan. Meudeh sira muprang, sira peuet droe hana. Tapi keu teuk, sang deungon keu ureuëng jameun meuribée thon ka bukai-bukai gitu. Hana cit. Berarti peue nyang jeuet keu masalah? Nafsu dan tabiat tanyoe karena sejak lahé ka geupeurunoe lagée nyan. Meunan lahé lagée aneuk lawét nyoe ka na kipah. Nyoe bukon. Sehingga aneuk manyak imoe kuah-kuah gara-gara maté lampu. Pakon? Hana kipah. Iyah imoe jih ka 40 umu hana kipah. Nyoe bukon. Meunyoe meunan taneuk peuturot, ha, habéh-habéh, peureuséh lagée ureuëng bileueng angka. Angka teubileueng pajan habéh nyan. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, ka 100, ikeu nyan ka 101. Tabalak lom 101, 102, ka 1000, ikeu nyan ka 1001. Tabileueng lom 1001, 1002, ka 1 miliar, ikeu nyan ka 1 miliar sa. Nyan batée ureuëng bileueng-bileueng, lumboi hana habéh-habéh. Lagée balikot lé bangkeue na iteumé. Hai, na iteumé balikot lé bangkeue. Iteumé watée mupok. Nyan nasi balikot ka ukeue, bangkeue ka u likot. Dikala normal hai iteumé. Oh, teungku hai iteumé mungken kon gara-gara bahan likot ngon bahan keue sabe-sabe ukuran. Sang dak meuraya bahan likot iteumé sang. Man bahan tokro mu. Ubena balikot, sang-sang titanieng balikot, teubayang teuh meunyoe meugulée meugom ban keue. Hana cit. Sabab peue ban keue ijak laju, balikot pih lét laju. Ateueh nama nafsu terus dimaui, nyan han teucapai keumauan sampai maté. Taturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh. Peureuséh lagée tameubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampoe 100 han putôh-putôh an kiamat donya. Yôh masa jeuet keu kuli, adak jibi jeuet keu mando. Lheueh nyan hai teungku laén tahawa. Yôh masa hana gaji, adak jibi ék jeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku laén lom tamita, lheueh nyan hai teungku laén lom tahawa, taturot hawa nafsu. Jeuet lagu nyan. Kiban jeuet lagu pre. Man janji bunoe seumeubeuet pengajian pakon na lagu man soe tham. Jak peugah lé uroe nyoe gadoh meulagu hai, Syekh Ibnu Hajar geubi idin meulagu. Soe malém tanyong gobnyan? Itanyong bak Syekh Ibnu Hajar lam kitab Fatawi Hadisiyah, peue itanyong, "Peue huköm meunyanyikan seubuah syair?" Geujaweueb lé gobnyan, "Syair bila motivasi keupada keubaikan untuk tham ureuëng bak buet-buet brok, wa hum yusabun, mereka itu diberikan pahala in saluhat niyatuhum, jika baik niat mereka." Berarti ureuëng meunyanyi meunyoe geubi motivasi keubaikan, na pahala. Saban ibadat cit, peue masalah man meulagu? Bukan nyang kheun-kheun nyan su hana kon. Ban teuh meulagu putôh teuh idong rumoh. Inti jih macam-macam cara man meunyoe musik nyan nyang hana lôn jeuet peugah. Ya, musik nyang peugah hareuem, nyang peugah hana man lagu syair peue masalah tu man. Kembali ke laptop. Hau ka trok ayah. Dua boleh kata. Han trok-trok, meunyoe tapeuturot hawa nafsu, tapi meunyoe keubutuhan pokok ka sép, meunyoe meunan, peue bunoe lôn peugah bak punca, orang yang tidak qanaah, dia akan menderita, karena tidak qanaah tanda tidak berakhlak. Orang yang tidak berakhlak, dia telah membuat dirinya jera. Pakon na ureuëng meudeurita gara-gara gob rumoh rayeuk? Iri. Gob lheueh aju rumoh, gobnyan jra aju-aju. Berarti buet soe gobnyan jra, buet droe. Lheueh teusie geujak boh sira. Meudeh teusie mantong keupeue geujak boh sira. Hai, di lheueh rumoh gob nyan kon péng droe geuseunoh lé Allah geujak jok keu gob. Keudroe nyan. Gob ka iék pangkat, gob ka iék bloe moto, gob ka ikredit keureta lom, pageue ka ikredit. Nyan ata Allah geujok keu nyan, ka geuseunoh droe geujok keu jih kon. Peue pasai beungéh teuh keu gob? Nyoe gob peugöt pageue, ka tanyoe sakét. Gob bloe kolokai, tanyoe sijuek. Gob ka ibloe moto, tanyoe rumoh sakét. Nyang meurumpok nikmat seunang aju-aju, tanyoe jra aju-aju. Nyan peue bukti? Orang yang buruk perangainya, dia telah menganiaya dirinya sendiri. Óh lheueh nyan lom, pakon ureueng inong, nyoe keu ureueng inong bacut jeuet. Meudeurita aneuk, meunyoe lakoe aneuk geumeucewek. Pakon? Nyan ka hana teuulée. Kon meukawen, geumeucewek. Hai, ka geujak meucewek ngon gob. Keuneuk desya ngon droe peue desya ngon Allah? Desya ngon Allah peue urusan droeneuh meunan? Kon sakét até, meunyoe sakét até droeneuh, pasti Allah Taala geupeudesya, sabab lam donya nyoe hana sakét-sakét até gob. Ah, sidom tagilho, na desya ureueng gilho. Berarti han jeuet aniaya, han jeuet khianat. Maka teukeudi lakoe ka ikhianat jak meucewek, desya droe, kon ikhianat droeneuh. Karena meunyoe ikhianat droeneuh, tanda nyan na desya. Desya ngon droe. Tapi hana meusaboh kitab peugah nyang ureueng agam desya ngon ureueng inong, hana. Ngon Allah desya nyan. Man, meunyoe palak neuh gara-gara gobnyan ka geumaksiet, nyan na pahala droeneuh. Ka geumaksiet lakoe lôn, meupalak dikeue, nyan palak kareuna kon gara-gara ka geujak meucewek ngon gob, hana lé ngon droeneuh kon, nyan gara-gara droeneuh brok keuhai. Meudeurita teuk. Nyan teubukti lom bahwa ureueng nyang hana akhlak deungon Allah ngon manusia, dia menderita sendiri, padahal suaminya berdosa. Ka inoe takieh u laén. Ayo meucewek beuh. Inoe lakoe hana seumayang. Na meudeurita neuh. Jih hana teuulée. Ai lakoe hana seumayang na meudeurita neuh. Nyan pakon hana lé? Jih maksiet, nyoe pih maksiet, meudeh meudeurita neuh tu. Hana. Jih hana seumayang na peue-peue. Malah geumeuzina hana masalah, ambil peugah-peugah bak nyan. Nyan berarti nyan hatimu bermasalah sebenarnya. Oh kan, jangan buat derita sendiri. Iri, nyan buat derita sendiri. Tidak qanaah, buat derita sendiri. Nyang meunan ka beutôi peue nyang geupeugah lé Ibnu Abbas, "Man sa'a khuluquhu, adzaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, pasti dia telah menganiaya dirinya sendiri. Meunyoe meunan, peugadôh akai brôk. Peulom kan, ureueng akai gét nyan na keuleubihan luar biasa. Tapi geupeugah lé Syekh Junaid Al-Baghdadi pun geupeugah, "Arba'un," na deungoe na yôh? Kalau teungoh that. "Arba'un," na peuet boh peukara, "turfa'ul abdu ila a'lad darajat wa in qalla amaluhu wa ilmuh." Meunyoe geuamai peuet boh peukara sidroe hamba ka geupeuék deurajat keu pangkat nyang tinggi, walau amalnya sedikit, ilmunya juga kurang. Malém ka hana, nyang biasa mantong. Fardu ain sagai glah, hanjeuet peurunoe gob pih. Amai nyang wajéb-wajéb sagai, nyang sunat hana lom, biôk sapat sagai. Tapi akan naik pangkatnya di sisi Allah dan sisi manusia. Peue geuamai? Peuet boh peukara. Peurtama, hilmu. Na teupeue ilmu? Hileuem. Ilmu nyan ureueng bijak, hana bagah-bagah bingkeng, mupat-pat geuduek. Nabi na bingkeng? Na, mupat-pat. Sabab bingkeng marah nyan kon geutham seucara mutlak, sampoe buet Nabi, "Ana aghdabu kama yaghdabul bashar," aku marah sebagaimana marah manusia-manusia yang lain, "walakin la aqulu illa haqqa," tapi aku tidak pernah mengucapkan selain yang benar-benar. Nabi teuh beungéh, teuh marah hantom beuteunak. Hai teumeunak. Geutanyoe hana marah mantong beuteunak tu. Ulôn teuh marah. Biôk-biôk ka kali. Aneuk teuk lam tima tu. Na peue hana? Aneuk tanyoe rumoh leukit-leukit keu meunan. Peugah Nabi, "Laisa minna al-la'an wa ta'an wa dzal fahish." Bukan umatku orang yang mengutuk, mencela, dan bahasa kotor. Nyang ka umat Nabi. Kuto-kuto dah bahasa. Hanjeuet teumeunak. Ladôm ureueng geupike, meunyoe demi keubaikan jeuet, sehingga ateueh-ateueh mimbar teumeunak. Soe yue? Nabi hana teugah, Nabi teugah, tapi han tau teuma. Irop ngon batée keu meudoa keu gob. Karena geupeugah lé Imam Ghazali kan, ureuëng nyang watée geubi naseuhat bingkeng, nyan tanda teugabong. Keunan ureuëng bi naseuhat, ijah geuh. Tupo aneuk, kureueng aja, macam nyan teugabong. Tanda gobnyan sang-sang saleh that. Kita diajak dan mengajak sebenarnya. Nyang diajak bék bingkeng cit. Beutôi bunoe. Bunoe meunyoe ureuëng ajak gob bingkeng, nyan tanda teuka. Ureuëng nyang tapakat bingkeng nyan teugabong cit. Ureuëng nyang tapeurunoe keubaikan bingkeng. Jak peurunoe-peurunoe lom. Keunan ureuëng leubeh nyoe asai tapeurunoe, ka jaga aneuk droe keuh, bék ka jaga lé. Nyan teugabong. Beurati ureuëng peurunoe gob ngon bingkeng teugabong. Ureuëng teurimong peurunoe bingkeng nyan pih teugabong, mandua teugabong. Kiban cit ureuëng tawadhu itu menerima nasihat karena nyang geukheun teugabong adalah batarul haq, menolak kebenaran. Meunyoe meunan, ilmu itu bijak, hana mudah-mudah. Bingkeng geutupak beudôh. Meuseu hana sagai-sagai pih rusak. Sabab peugah lé Imam Syafi'i, "Soe nyang hana marah, dia itu keledai." Nyan kalon. Beurati, meunyoe hana marah, keuli. Pat peubuet marah, peubuet pat. Agama dihina ka marah. Asai bék teumeunak. Aneuk hana seumayang, marah teuh ka meululu, hék tapeurunoe mantong lagée thot. Peurumoh hana taát, mantong meululu, mantong lagée thot. Marah nyang bék teumeunak. Nyan marah lillah. Nabi juga marah. Maka geujoklah marah biôk sapo keu peue? Keu ibadat. Kon untuk maksiat hai. Manok keumarôm na marah. Pajan? Watée keumarôm. Soe jok nyan? Pun na iduek rapat manok. Kadang meunoe pakat teubi-teubi manok hai, tanyoe di keumarôm pakat-pakat marah jeuet. Hana. Asai ka nak kai keumarôm cit ka marah jih. Rupanya Allah jok biôk nyan jih jaga aneuk, bék pajoh lé mie. Meunan ka rayeuk aneuk ka hana lé, nyan ka sigong hana masalah lé. Rimueng marah pakon udeb lam rimba. Singa marah pakon nyan jih jaga aneuk, nyan jih mita ukeuen karena hidup mereka liar. Geujok marah geutanyoe biôk keu peue? Nyan jeuet tajaga droe ateueh, bék sampai tamong pancuri, tamong peurampok, peurkosa aneuk-aneuk ikeue, hana geujok marah geutanyoe. Peue keujadian? Kai peurkosa peurumoh-peurumoh ikeue, ban hana marah geutanyoe. Göt, lanjut silakan. Tapi nyan teubiet marah teubacut pakon karena merusak kehormatan. Nyang meunan, kelolalah marah ke arah taat agar jadi aman. Sehingga adak marah dapat paha, ka paha ayam droeneuh. Dapat pahala. Ureuëng ilmu hana marah. Nyoe kalon contoh beuh. Na sidroe ureuëng nan jameun Abu Utsman. Abu Utsman Al-Hiyari. Kon Abu Utsman Tagruh, kan? Ulama tasawuf ni, tapi Abu Uda je. Ipeulaku lé gob. Abu, Abu. Langkah u rumoh, teuk lheueh meugreb na khanduri. Ijak sidroe ajudan, ijak peugah khanduri. Abu, keunan gobnyan, geutungkat geujak. Meunan geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Dibuka ju pintoe. Kubuet keunoe teuh. Hai, tapi bunoe ipeugah na khanduri. Pat khanduri? Soe undang droeneuh? Bèk woe aju hana beungèh. Woe laju. Geutungkat jeuet-jeuet. Tanyong meurumpok keuneuk nama lôn siat. Ka padub tekongan. Ka trok ureueng jak hôi lom. Abu, Abu, rupanya na awak inong teungoh imeugui likot hana teupeue lakèe meu'ah. Beugisa lom. Jak lom. Trok u rumoh. Ka iteubiet lakoe geuh lom. Kubuet keunoe. Hai, bunoe ipeugah yue gisa lom, ipeugah na khauri. Pane khauri? Na gob ceurongkot dipai likot, ka gabuek. Jak woe lom. Hana mungken. Kali keu lhèe jak hôi lom. Abu-abu rupanya na khanduri. Awai lhèe jak hôi teuma kali gobnyan. Beugisa lom teungku. Nyan tanyoe gisa lom. Beugisa lom. Meunan Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Rupanya pintoe ka tutôp lom. Buka pintoe. "Waalaikumsalam." Meunan teuha pintoe. Peubuet keunoe. Hai, peugah ié teuha lom na khanuri. Hanjeuet sagai deungoe khanuri droe. Bak khanuri. Ya Allah. Kali keupeuet ya Allah, beugisa lom tu. Meunan trok bak aki laju icôm lé ureuëng po rumoh. Abu, mulia that-that akhlak droeneuh. Sengaja lôn uji droeneuh, lôn kalon éh na tasawuf droeneuh. Ternyata mulia that-that hana tandingan keumuliaan droeneuh nanggroe nyoe. Peue geuseuôt lé Abu Suman nyan, "Rupanya mulia ilôn, ilôn keu lagée asée." Nan teu'oh asée, asée nyan, teuka lom itueng, teuka peuleumah bui sa lom. Ilôn lagée asée. Dubnan ka mulia tapi hana meurasa droe hebat. Na buréh tu hana. Itulah orang yang bijak sebenarnya. Maka geupeugah, kiban nyang geukheun akhlak gét, ihtimalul adza. Akhlak baik itu sumbernya adalah ék theun tée gob ceureuca. Asai ék tatheun nyan ka seulamat gét, tapi hék ju nyan, rét ju. Keumbali keu laptop. Ka sidroe nyoe Abu Suman, na laén peue na. Abu Ali Ar-Ridha, gobnyan sidroe ureuëng keuturonan Lamiet Itam. Banyak gobnyan aneuëk Lamiet. Yah geuh kon Lamiet, mak geuh Lamiet. Sehingga gobnyan itam. Itam pih kon lagée itam ureuëng Aceh. Itam, kléng, klot, klat lom. Keujadian uroe jih kon hana pat manoe lam rumoh, hana kama manoe ideh dalam. Hai peue jameun that-that, peue baroesa mantong masa konflik tanyoe trok ék keu luwa cit. Nyoe bukon? Uroe jih tanyoe sakét ék rumoh ya tuh lam uteuen. Lawét nyoe sakét ék lam uteuen dua rumoh. WC kai lam kama jameun manoe luwa. Masôk tanyoe jih na mon munjeng luwa saboh-saboh. Masôk masa Abu Ali nyan. Ka? Jadi watée gobnyan geuniak manoe mon, geukheun bak sekuriti ureuëng jaga mon. Hamam ikheun jameun. Nyoe ka jaga siat, bék tamong awak laén, cék lheueh lôn manoe teuk. Ka keuh jaga satpam nyan tamong ju abu nyan u dalam, nyoe basa tanyoe abu nyan ka lagée reutak tumé. Teungoh manoe-manoe, satpam nyan, alèh ho ijak, mungken kadang jak bloe rukok nyoe basa geutanyoe. Hana soe jaga pintoe mon, gluk itamong awak laén. Awak tamong nyan hana ituri nyan ulama. Ieu kulét itam. Peue keujadian lam mon? Ikheun bak ureuëng tuha nyan. Jrong ié. Ipike lamiet. Pijrong ju nyan. Plè. Yue plè teuh nyan. Nyang yue aneuk muda teuh. Geuplè ju nyan. Uet kalang, geuuet. Hana geukheun peue. Meudeh meunyoe tanyoe peue takheun. Hai, hana geuri lôn. Nyoe bukan. Iwoe ateueh sekuriti satpam nyoe kalon kana su ureuëng dalam, ka padub kai tamong awak laén. Karena yo, cukôp keunong teuh iplueng. Lheueh manoe-manoe teubiet lah Abu Ali bunoe. Ban trok u keuluwa kalon hana lé satpam geutanyong bak ureuëng sampéng, "Hai, ho ka ijak awak nyoe jaga mon?" Ikheun lé ureuëng nyang kalon, "Ka iplueng Abu." "Peue iplueng?" "Ya, keudroe na Abu, silap ibiôk ka itamong awak laén bunoe." "Boh pane salah jih, salah yah lôn nyang meukawen ngon ma itam, itam lôn lôn." Droe ureuëng meusalah nyan keu gob. Na gak akai ureuëng na? Na barang lé nyoe? Mam nyang hana peue bèk tapeuna lé. Hai, nyan akhlak mulia yang Nabi ajarkan kepada umat. Dari jameun keu jameun, trok masa sahabat, hana ureuëng nyang keujam-keujam sebagaimana keujam uroe nyoe adak di dalam agama. Nyan geukheun ilmu ka saboh. Nyang keudua, meunyoe ya ma ya tanyan akai ék pangkat dan mulia bak Allah, mulia bak manusia, peue teungku? Tawadhu. Tawadhu nyan kon meureundah diri, karena meunyoe meureundah diri bak gasoe jeuet bak babah. Ya, bak babah ka sabe meureundah. Kamoe-kamoe ureuëng bangai, nyan meunyoe droe deukeue jeuet nyan bèk ikheun lé gob. Nyan meusti ikheun lé gob, kok bangai gob kah, nyan boh soe bak jeumoh teuh. Droe geukheun jeuet nyan. Lagèe ureuëng kheun droe gasien keunan. Kamoe cit ureuëng gasien hai. Droe geukheun jeuet, tapi ci takheun tanyoe kah kok gasien teuh, nyan tipa teuh. Berarti sekedar basa-basi. Orang tawadhu itu memang orang merasa rendah. Oke, anu mak. Ureuëng nyang ego biasa jih lagée bunoe ciri-ciri jih. Asai tanaseuhat beungéh, batarul haq. Sehingga ureuëng lagée nyan sabe-sabe gob salah keudroe. Oke, anu mak. Idroeneuh tem pake rumoh thon salah. Kita tanyong buat manyét droe. Nyang neupake thon salah. Lakoe. Di lakoe soe salah? Mandua salah. Atau takira aju mandua salah. Mungken mandua meusigoe-sigoe salah. Boh 12 lewat 2, meusigoe salah. Na nyang phon salah. Nyang phon salah nyang hana geuteupeue droe keu phon nyan. Tanda teuka, teuka boh. Makanya kayém neudeungoe lam masyarakat, "Hai, salah jih, salah kah, salah pulan, salah puléh. Jaroe nyoe jaroe that, salah lôn nyan nyang di." Tapi gob salah, teuka boh. Tapi alangkah indahnya meunyoe lam keuluwarga até salah, kan, bagah-bagah jeuet ya mengaku salah, salah lôn. Ila pom na hai salah lôn. Peurumoh lôn, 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 lôn. Mandum mengaku lôn, meunyoe hana salah keudroe. Nyoe bukon. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, tidak ada yang membuat rumah tangga retak selain gara-gara ego dan kasar. Asai na teukabu, asai na gata, nyan laju-laju cinta menurun. Makanya watée meukawen phon ban mandum ureuëng bak foto DP HP mantong foto penganten baru. Pakon? Gohlom reuloh cinta. Nyoe bukon. Teuma buku nikah pret dua. Ateueh beulami. Ka na aneuk saboh, ka, geusé mai. Ka tinggai aneuk nyan, yah cali na aneuk saja. 7 thon kemudian, nyan foto aneuk cali, foto nyan cali, foto hueng nyan, foto jaguek poh. Pakon? Gara-gara sigoe paké, sigoe reuloh cinta, sigoe dawa, sigoe rusak cinta. Cinta tanyoe nyang awalnya 100%, sigoe paké, sigoe kureueng, kureueng 9%, kureueng 2, kureueng 7. Oh Tuhan, tinggai persen cinta, 2% teupot tu. Man 2%, dua goe tôh beutôi kabeh. Soe nyang rusak cinta? Droe teuh. Maka jangan buat soal. Ureuëng teukabô pasti lagée nyan. Tapi ureuëng tawadhu, dia tetap mengalah. Peulom mi, nyoe lôn peugah, nyoe teuka hana ureuëng agam jeuet. Ureuëng agam ka leubeh tuha, nyan meunyoe jak peurunoe ureuëng agam ngon cara hi neupeurunoe, nyan nyang penting. Ureuëng agam jula ruweueng keu barô keudeh. Cara neucèt, bèk hi lagèe neupeurunoe aneuk miet. Cara cèt, nampak muphom laén that. Nyang geutem woe. Maté han woe lé. Nyang keuneuk woe teuk meunan kling geubaca hana lé woe lé. Pakon hi peurunoe aneuk miet. Nyang peulom meutamah lom, ka mangat inan. Nyang ka brat aju. Nyang ka na laén inan, nyang ka gura aju. Ilakoe trok sikrek, boh pané. Mam ya boh pané ngon cèt ka tuléh. Boh pané tulisan jih kan boh pané. Ka salah muphom peurumoh lom, bèk boh-boh that ka karu. Nyang keunan puja ka ujong buet mupakèlah lewat SMS. Maka lewat nyoe hana lé ureueng paké payah mubla lam rumoh hana, pakon mupakè lewat chatting. Lam kama sidroe, bak ruang tamu sidroe, kling lé. Kling lé. Nyang paké. Ya, nyang kling-kling pengalaman. Mak meutuah ayah bahagia. Kembali ke persoalan. Teukabô han tamong surga. Jadi, bèk tapike teukabô riak tok-tok dada. Aku hebat, aku pintar. Hana ureueng. Enteuk jijok naseuhat ditolak, enteuk peugah salah han tateurimong, enteuk peugah bangai sok carông, keunan ureueng. Hana sagai takheun bangai. Kok bangai kok? Nyan laju geutanyoe watèe maka ka carông that. Nyang gura bunoe bangai jeuet, nyang bèk takheun-kheun. Bangai bah bangai teuh. Lagèe ureueng salah, bah meusalah, nyang bèk tapeusalah-salah. Nyan salah kah, ijah tu. Laju geumita salah tanyoe. Kah ka beutôi that. Padahai kadang-kadang ikhlas keu tapeuleumah salah nyan jeuet keu ureueng göt. Tatem peuleumah èk mata tu, tatem bèk seutôt èk idong tanyoe. Bang, bang, èk mata, mangkah èk punyueng. Teuka, Teukabu. Orang tawadhu, dia selalu merasa rendah hati. Apa yang ingin kita banggakan sama manusia? Oke, soe hebat tanyoe ngon manok, jijaweueb. Manok hana manoe-manoe seumeu udeb. Na kheb, ada kheb, kheb khas, khas manok. Ci tanyoe bèk manok sigoe minggu, nyoe bèk karet bai tangen tutong. Mi hana irah ék, hana si mi anggora lé nyoe nyan mi toko. Mi gampông nyan. Tapi jeuet jak éh nan tika éh, hana masalah. Nyoe bukon. Sidroe bèk rah éh. Nyan éh dalam krueng geutampoh woe. Kaméng bèk khoh nyan bèk khoh sidroe jih nyan. Kon gara-gara hana manoe. Masa tanyoe tamanoe, taboh lip, taboh jila, teutap na keukurangan. Rexona tuwoe taboh. Laju pih tajak lam kawan paih itôb idong gob. Manok hantom iboh Rexona lam sayeuep. Pak cit hayeue that tanyoe, hayeue manok lah. Hayeue miong lah. Hayeue rimueng lah. Rimueng nyan kulét nyan bajèe, tapi asai meurupok tangieng jih sabe gleh bajèe rimueng nyan. Hantom manoe. Tapi ureueng pungo nyan kalau bah na manoe pribadi. Maka peue nyang tanyoe peuhebat-hebat droe teumalèe tanyoe meutapeuriksa kan pasti sadar bahwa kita sebenarnya berlumuran dengan kotoran dari ujong sampai ujong gaki. Ék saya saja tentu jih. Bak ulèe na mata, lam mata na ék, ék mata. Bak ulèe na punyueng, lam punyueng ék, ék punyueng. Iyup mata na idong, lam idong pih ék, ék idong. Iyup idong na babah, lam babah na igoe, igoe pih ék, ék igoe. Iyup nyan na takue, takue pih ék, ék takue. Iyup nyan na geutiek, geutiek pih ék, ék geutiek. Iyup nyan na pusat, pusat pih ék, ék pusat. Tolong nyoe. Bak punggong cium pung ék. Ék punggong. Trok bak ujong-ujong jaroe, ujong gaki na ukèe-ukèe, lam ukèe-ukèe nyan pih ék, ék. Masa bak tuboh ék rupanya. Peue nyang keuneuk miyueb-miyueb droe teuh. Dan adak pih hebat tanyoe barô jeuet miyueb meunyoe ka pasti syeuruga. Beutôi kan? Jeuet takheun, hai, göt lôn ngon kah, syeuruga bukon. Meunyoe gohlom teuh syeuruga, peue tanyoe peumiyueb-miyueb droe teuh? Nyang meunan semua kita sama. Mana leubeh duek sapat gunakan untuk kepentingan dan manfaat masyarakat. Nyan sagai. Kembali ke persoalan. Teukabô, nyan kebalikan dari tawadhu. Ureueng tawadhu berarti dia telah mengamalkan akhlak mulia. Kedua, nyang keulhèe, as-sakha, na sifeuet dermawan. Ureueng dermawan dipeudua bahagia, qaribun minallah wa qaribun minan nas. Dia akan dekat dengan Allah dan akan dekat dengan manusia. Ureueng-ureueng nyang dermawan, peulom kaya dermawan, akan disayangi lé banyak orang. Makanya setan pernah sigoe ikheun bak Nabi Yahya, "Meunyoe na ureueng taat tapi kriet, nyan tidak kutakuti," kheun lé setan. "Tapi yang aku takuti adalah orang yang maksiat tapi dermawan." Pakon? Karena ujung-ujung, walaupun dia maksiat, meunyoe dermawan, karena banyak manusia menyukainya, akan banyak doa-doa kepadanya, dia pun diberi petunjuk oleh Allah Taala. Maka Iblih cukup yo keu ureueng nyang maksiat dermawan. Dermawan karena Allah. Ya, kadang-kadang na faktor laén, peue dermawan, ka geujak bagi tika rata meuseujid, ka geujak jok miet rata meulasah, rupanya geujak ék caleg nyoe keu. Hai bukeuti jih meunan teulo ka geujak jok pulang. Nyan kon karena Allah, beukarena Allah. Dan mi meutuah nyang bahagia, dermawan ureueng jameun, trok bak tingkat na sidroe ureueng geuseudeukah ulèe kaméng. Seudeukah ulèe kaméng. Rupanya gobnyan geuseudeukah lom keu teutangga. Sang ilôn, bèk lôn pajoh tadi na teutangga nyang leubeh peureulèe, geujok teutangga. Di teutangga pih saboh lumbôi. Dermawan cit. Ilôn sang bèk lôn pajoh sang teutangga leubeh deuh. Geujok lom keu teutangga. Ujong buet sampai meukeulileng iwoe lom bak thon. Di ureueng phon bunoe gobnyan, pahala seudeukah meurumpok, ulèe kaméng meurumpok pajoh. Nyan fadilah derma. Bagai tanyoe kriet na tukon. Gara-gara takot miskin. Peugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyang yö keu takdir Allah, yö keu gasien, yö keu hana lé, yö keu kureueng, pasti kriet. Nyan ureuëng nyan berarti ureuëng nyang kurang bertauhid. Makanya, tidak ada yang miskin gara-gara sedekah. Malah lam hadis riwayat Muslim geupeugah, "Ma naqasat sadaqatun min malin," tidak akan berkurang sedekah menjadi kikir. Gara-gara meuseudeukah ka bangkrut, gara-gara meuseudeukah ka jeuet keu ureuëng habéh péng, hana. Mana lagoe gampông lôn teuga that bagi-bagi seudeukah nyang ka bangkrut, mungkin seudeukah tidak ikhlas. Kalau ikhlas, pasti tidak akan terjadi. Mak meutuah nyang bahagia, na lom ureuëng dermawan jameun karab maté, meukeurok geutan geutem jok keu gob. Sidroe ureuëng mi na syedara inong Goe Syam idéh keujadian. Inong Goe Syam watée nyan teungoh prang. Lé na tupat inong Goe Syam? Hana? Teutajak trok keudeh u Peureulak wie-wie, ya kan? Kai kheun lawét nyoe teumpat muprang-muprang jameun nyan, nyan Syam, Damsyik jameun, Damaskus, nyang keu nyan. Suriah, nah, ka bagi-bagi ka jeuet keu Suriah. Rupanya mi, aneuk keumuen keu lam prang lagée masa konflik tanyoe masa jameun. Thét grah ka geumé ié lé gobnyan. Ya Allah, nyang meurumpok aneuk keumuen kubi ié san cukôp grah ka. Meurumpok tu. Hai, hai, pat na ié bak lôn, lôn hanjeuet lôn meutulah ié ka jieb laju nanggroe nyoe teungoh payah that mita ié teungoh lam keuadaan konflik. Meunan keuneuk jieb, di geu teutangga ngon geupat karat rubah. Oh, bah keudeh na neujok jih karat maté. Ya, intat lah keudeh. Meunan gobnyan keuneuk kheun bismillah, ka deuh laén lom, sang brat jih, jih keuneuk meuninggai. Geujok lom ié nyan keu ureuëng jih, ié nyan pih meunan ureuëng jih, ka meuninggai. Ujong buet geujok ié nyoe lé ureuëng po, geujak peugisa lom bak ureuëng likot, ka meuninggai lom nyan. Ujong buet geucok ié geupeugisa lom bak aneuk keumuen geubunoe phon, jih-jih ka meuninggai. Peue nyang tacok keusimpulan? Ureuëng dermawan rupanya geutem jok keu gob, adak pih hana keudroe, tapi nyan ka tingkat tinggi. Paling tidak adak pih tanyoe kon level nyan. Paling tidak ateueh nama na leubeh tatem bagi, tatem seudeukah, tatem jok, nyan ka dermawan. Mungken dermawan lagée tingkat bunoe, droe ateueh hana tajak jok keu gob mungken meuseuke barang. Insya Allah, orang yang sakha dermawan akan dicintai Allah dan dicintai oleh manusia, bahkan ditakuti oleh iblis, karena iblis sangat khawatir orang dermawan itu akan Allah beri petunjuk di ketika hampir matinya. Yang terakhir, meunyoe ta-amai akan geupeuék pangkat lé Allah Taala, adak pih di ileumé, adak pih di amai adalah akhlak yang mulia. Ureuëng nyang berakhlak mulia, hana iri, hana ria, hana ujub, hana teukabô, hana mudah-mudah bingkeng, dan hana peunyakét-peunyakét dendam dan peunyakét-peunyakét nyang mengotori jiwa. Nyan keuh ureuëng nyang akan tamong syeuruga. Maka geupeugah lam hadis Nabi, ureuëng adak taát-taát that ibadah lahé, na keumungkinan meunyoe akai brok, maté lam keuadaan su'ul khatimah. Tapi na ureuëng nyang akai geuh göt, walaupun gobnyan hana taát-taát that, na keumungkinan watée keuneuk maté, Allah bri peutunyok deungon hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, konsep lam udeb, peugleh akai krek, peugadôh ubena akhlak jeuhet, dan pinah ubena sifeuet-sifeuet nyang mengotori hati, nyang menghambat amai bak Allah Taala. Peuubat até, peujroh lé peurangui, akai brok bék tangui, pinah lam dada. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai khoh peujiôh sigra. Tan guna amai meunyoe tan tasawuf, akai krek ngon akai khoh peujiôh sigra. Peuubat até. Lom. Nyan baru raya tu. Seulamat 'oh akhé 'oh pagée lam aman. Beusuci até bék na lé kotoran, iri ilat dengki, beunci ngon dendam, ujub ria teukabô, tutô sopan. Iri, ilat, dengki, banci ngon deundam, ujub, ria, teukabô, tutoe beusopan, peuubat até. Lagèe manok teucok piet bak teungoh lagu. Gok ijo teupeu geutran. Mi meutuah nyang bahagia, rupanya inti Nabi ditugaskan adalah untuk menyeru kepada manusia perbaikan akhlak, peue ngon Allah, peue ngon manusia. Han sép ngon rukun Islam mantong. Karena rukun Islam nyan adalah pondasi zahir, sementara akhlak adalah pondasi batin. Dan meuseu tanyoe lam donya nyoe, lam Islam nyoe, hanya taamai rukun Islam tok. Nyan hanya mampu dilakukan oleh orang kaya. Nyang ék peubuet rukun Islam limong boh hanya ureuëng kaya. Karena ureuëng gasien nyang ék peubuet seumayang, zakeuet, ha, si. Nyang ék peubuet syahadat, haji, ha, keumah. Nyang meunan, rukun Islam nyan mantong di ureuëng gasien tok lhée boh nyang ék keureuja. Syahadat, ka lheueh jameun. Ka hana payah sabe-sabe lam seumayang sabab na. Óh lheueh seumayang, hana payah kaya. Puasa, nyan nyang mampu dilakukan lé ureuëng gasien dan lé ureuëng kaya, karena puasa hana payah kaya-kaya that. Oh, hana breueh, puasa ju. Malah leubeh gét gasien. Itu beh keusimpulan. Nyang ék peubuet rukun Islam nyan hanya ureuëng kaya. Nyan baru mampu geulakukan meulimong boh. Ujong buet meunyoe fokus hanya rukun Islam, tanyoe gasien ka keutinggai dua, syahadat ka lheueh, seumayang, puasa. Meunyoe nyan sagai fokus lam udeb, puasa sithon tiga. Meunyoe nyan sagai nyang tafokus dalam agama nyoe, peue tugaih Nabi geuutus lé Allah? Nyan sagai. Keupeue panyang that umu Nabi? Hadis rukun Islam nyan hanya saboh hadis. Saboh hadis sagai. Meunyoe nyan sagai tugaih tanyoe, Nabi jeuet keu rasul, geukheun ju hadis nyan saboh, wafeuet ju, selesai. Tapi lam hadis Bukhari meuribée boh hadis, lam hadis Muslim meuribée boh hadis, lam hadis Tirmizi, Nasa'i, Daraqutni meuribée boh hadis, lam Quran meuribée boh ayat, peue geupeugah tu? Sudahkah kita lakukan semuanya? Ngon tetangga kiban, ngon manusia kiban, tiep mutang ngon kiban, watée ngon keuluwarga, ngon adoe, ngon aduen kiban. Nyan banmandum na ajaran dalam agama. Mungkin na dalam pertanyaan video sapat akan tapeupanyang idéh penyampaian bak lôn éh nyoe mada leubeh kureueng sijeuem lagée janji. Na pertanyaan, meunyoe na tasambong, meunyoe hana tagrak jaroe, tabuwoe-woe, tameudoa kiban. Terima kasih kepada Walid yang ka bri kesempatan untuk tanyong jaweueb atau tanya jawab. Ka jeuet tanyong laju, Walid. Mohon izin, Walid.